Hello, mommies! Maupay nga adlaw. Friday ini, naglarang ako pagsuba kay nahihidlaw na liwat ako kada nanay. Ngan maiha na liwat ako, waray kakadto. Then, pagka-Sabado, dara kay brownout, ginhuma ko ta akon bugto nga kung madto kami ha Malao. Siring ko, ngadto kita ha Malao, panilot kit. Pero before kita kadto, agi anay kita ta mga bunga hin nipa. Kay gusto ko ma-try kun ano it iya rasa. Kay nakakita ko ha Facebook nga ginkakaon ngay-an hira. Kaiha ko na nga nag-istar ha Guibuangan, diri ako aware nga ginkakaon ngay-an iton bunga. Pero it iya ubod, ginuutan it hiya dinhi ha amon. Siring ko, bisan la pira, didto na naton abrihi ha Malao kay medyo matig-a hiya. Kay sugad hiya hiton lubi, it iya katig-a, it iya pinarot. Adi na kami hini ha Malao, dara-dara la gihap tak bugto an bunga han nipa, kay gusto ngani niya ma-try kun ano kuno it rasa. Didi la kami duong han kan Inay Ginhadsan, kay didto han dati nga duruongan is may-ada didto magturukob, kalapinig. Adi, gin-abrihan na tak bugto. Pero sadly, matig-a an iya nakuha. Diri sugad kanina namon na-try, an iya guwa is mahumok, an iya namasulod matig-a. Siguro it ready na hini it medyo brown it color, tapos diri hiya ura-ura hin kadagko. Asya na siguro it okay hiya nga kuhaon. Pero waray la gihap kami tigil, nag-try la gihap kami han iba, bangin la an iba is mahumok. Pero asya la gihap, bigo la gihap kami kay matig-a la gihapon. Kaya an ending, ginlabog na la namon. Dara kay matig-a man an bunga han nipa, magtuturoy na la kami hin lubi nga medyo habubo la, kay asya la an kaya masagka tak bugto. Magkukuha na la kami hin silot. Pero an ending dama, butong an am nakuha, diri silot. Adi, mabalik na la kami ngadto han may lun-an, kay didto na la kami mangangaon. Dara-dara la gihap nam dida an butong nga am nakuha, kay para asya na la ta amon himuon nga pinakatubig an sabaw. Nakakahidlaw la ano, an dati nga damo dinhi an balay, is puro na la kasighutan. Pag summer han una, damo adto an tawo nga nakanhi, kay damo an babrion. Yana, kami na la an kinanhi ha Malao hadto nga adlaw. Hanggang dinhi na la. Bye-bye!